My name is Wacka Balboa Eccoci con il primo Pixlips DAIYEH! Bella ragazzi eccoci qua con il primo Pixlips E' stato estratto Too Much Marco E siamo pronti subito Ho messo in palio come sapete Asamoah e If Nero E niente io sto pronto Dai Marco Te sponno te sponno Porca troia Vabbè c'è una squadra buona C'è una squadra buona C'è Eto Non so Sono fottuto No vabbè dai a parte che si Cerchiamo di metterci la lutta e vincere Perché devo vincere Non ho i soldi per comprare un'altra Samoa Vai così Bautelli Subito per Kayakon Attenzione la lezione è palpabile Subito Balotelli Balotelli Entra in aria No De Rossi Dai di Natale Dai Guardate Ibez E' partito Bello Samoa Bello Samoa Vaffanculo Oddio No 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 Sì Cesar Brades Dai così Starridge Bello che ti ho capito Buffon Però ragazzi stanno subito un po' troppo eh Non va bene Non va bene Cristo Cristo Uh Grazie Marco Grazie al cazzo Grazie Grazie al cazzo Porca droga porca Porca droga porca Porca droga porca Ma vaffanculo va Ma tornatene tanto sei venuto Sto scarto dell'armadrid Oh Portacci tua Ebez Dai Ebez Portacci tua pure Dai cazzo 3 2 1 Oh ma manco un passaggio riuscite a fa' Maicon Maicon Ma che tiro è Ma che tiro è Madonna santa oh E che cazzo Sempre in mezzo questo sta Ma dai però Aga Icon Dai La sta meritando Nonostante Riccola La sta meritando Dai Tebez Ma dove stai mettendo in mezzo te Non è possibile Dai che bobbiamo Mentre un po' di coraggio Palla per Tebez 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 Il figlio DREG DREG C'è Tebez Oddio C'è Tebez Vai a risultare verso il centro campo Tibe Fai quello che ti pare Mi sono sfondato Mi sono sfondato il ginocchio Ah Aia Aia Ah Aiuto Dai ancora per Tebez Torna indietro Dai che ne andiamo a vincere Di Natale Il tiro Palo Palo Terri No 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 Questa no Questa no Questa no De Rossi Ancora per Tebez Dai che abbiamo preso coraggio Dai che andiamo a vincere Guarda Tebez che parte Se ne va Se ne va Il tiro No Incredibile Incredibile E sono due Ah Marco Allora hai giocato bene Ma sei pure sculato Eh però E dai cazzo Eh No raga Palo interno No tanto Se va a vincere Giuro che lo fico No Ma vaffanculo va Era fuori gioco Era Era fuori gioco Fuori gioco netto Fuori gioco netto Mi ha disturbato Ma dai Non mi puoi dare vantaggio Perché ho toccato la palla Però Che cazzo Di gioco De merda Porca troia Porca troia Quanto m'ha detto male Raga quanto m'ha detto male Incredibile Quanto non mi ha fatto Fini azione Martacci tua Una sfiga rara Una sfiga rara Quel gol del cazzo all'inizio E quel gol Fuori gioco Proprio netto Di due metri Non segnalato Vabbè Niente Salutiamo Samoa Vabbè Cheats